Je me souviens de toi sur ma peau, de tes mains à l'arrière de mon crâne. Aujourd'hui encore, c'est une sensation que je suis incapable d'oublier, quand bien même c'est arrivé il y a des années. Et j'ai passé la plus grande partie de ma vie à me demander pourquoi. Souvent j'imagine comme l'existence aurait été belle si je t'avais pas suivi, si j'étais pas monté avec toi, si j'avais pas été trimballé à cette fête, si j'étais resté dormir chez ma grand-mère ce soir-là comme c'était souvent le cas, ou si ma mère m'avait pris dans ses bras juste un instant, ou si j'avais dansé avec elle. Alors j'imagine que jamais tu m'aurais remarqué, que tu m'aurais même pas vu, que tu serais pas venu vers moi, que tu m'aurais pas pris la main, que tu m'aurais pas piégé, que je ne t'aurais pas laissé voir qui j'étais, que j'aurais pu riposter, dire non, crier, appeler à l'aide, dire maman, papa au secours, avant que tu ne baisses ton pantalon à les miens et que tu ne mettes ton pénis dans ma bouche. Ça craque par tous les bouts, un enfant disparaît. Chaque atome de son corps est bousillé, insupportable, ses pieds sur le carrelage brûlant, et ses tout petits bras qui pendent le long de sa chair comme les branches d'un arbre mort. Et sa respiration saccadée, qui rappelle celle des animaux blessés qu'il verra plus tard dans des reportages à la télé. Cette impression glacée de peur qui s'enfouit en lui si profondément que plus jamais un contact ne sera lumineux, confiant, apaisant. Il sait désormais que même lorsqu'il ferme les yeux, plus rien ne lui appartient. Son visage est fermé, et triste, et fermé, et dégoûté, et solitaire. Il dort seul. L'intimité c'est pas mon truc, et pourtant je peux pas dire que des fois j'en ai pas envie. Ça me ronge mais j'y arrive pas. Et je culpabilise quand je veux qu'on me touche, qu'on me lèche, qu'on me suce. Quand je me branle, je me sens mal. Et il sombre aussi quand il se retrouve avec du sperme sur les doigts ou sur le ventre quand ça part loin. L'impression d'avoir des poils coincés au fond de la gorge. Et là il faut se forcer pour pas dégueuler, car toujours j'ai l'impression d'avoir fait quelque chose de mal. Il a trouvé une parade pour pas éjaculer dans ses draps la nuit quand il se retient trop longtemps. Il passe son temps à regarder du porno, comme ça il pense à rien, et ça fait le job. Je sais pas si c'est mal, je sais pas si ça me soulage. Je sais juste que je sais pas faire autrement. Le sexe, c'est une joie qu'il connaît pas. C'est con car on lui répète souvent que c'est le nerf de la guerre, que c'est ce qui fait que la vie vaut vraiment la peine d'être vécue. Mais c'est pas mon truc, désolé. La sueur, les gémissements, les fluides, tout ça, l'abandon, les corps qui se campent. C'est pas son truc. Et putain, ça me fout tellement les boules, tu peux pas savoir. Je trouve ça tellement injuste. Quand j'essaie d'imaginer très fort à quoi ça ressemble, je me dis que ça doit être génial de connaître tout ça, de connaître ça vraiment, je veux dire. Se sentir là avec l'autre, pour de vrai. C'est triste dans le fond. Je sais. Et en même temps, comment je pourrais leur dire comment je suis déchiré et comment j'ai envie de rien. Des fois j'espère juste fondre en larmes et je sais même pas pourquoi. Et ça fait que la honte à l'intérieur elle arrête pas de grandir. C'est tellement ancré en toi cette honte. Et ça abandonne pas la honte. Ça creuse. Je rêve pas. Tout ce que je respire me fait mal. Soleil froid qui balaye mes cheveux noirs. Des glaires au fond de mon cœur que je ravale et je ne veux plus m'entendre. J'ai quelque chose de dégueulasse. Mon esprit s'abrutit et je pense que je ne sais pas. Inutile garçon, jeune homme imberbe, sans courage, sans foi. Hanté de doutes et de failles et d'un manque intarissable. Et le monde est là et il avance. Pas de lumière sur son visage, comme certains tombent amoureux. Moi je sais qu'il n'y a plus personne au monde